Nyob zoo ntawm no ib tsoom phooj ywg, tus tib neeg no yog ib tug tib neeg zoo thiab tab sis tau ob lub hlis no nws tau ploj lawm, kuv tau nrhiav nws tau li tau xya hnub no tsis tau pom nws li. Thov ib tsoom phooj ywg leej twg tau ntsib leej twg tau pom lawm, leej twg hu rau kuv lub xov tooj no tuaj, yog tias leej twg hu tau rau kuv, leej twg yuav 50,000 kuv mam tso 50,000 rau leej twg. Yog tias leej twg nrhiav tau tus tib neeg no, kuv yuav muab siab ntsws. Tau zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ib tsoom phooj ywg, tus tib neeg no xyov nws cia li nyob nyob nws cia li yeej tau ploj lawm. Thov ib tsoom phooj ywg pab soj ntsuam saib nws seb nws mus nyob rau qhov twg thiab. Hais rau nws hais tias nws niam thiab nws txiv nco nws tshaj plaws, tsis paub xyov mus li cas, niaj hnub niaj hmo hu rau nws, tab sis xyov li cas nws cia li ntawd ploj mus lawm. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, yog tias nej tau hnov zaj video no lawm, kuv thov nej pab muab share mus txhua txhua lub xij pheeb, txhua txhua lub Facebook, txhua txhua lub Zalo, kom ib tsoom phooj ywg seb leej twg puas nrhiav tau, nrhiav tau no, leej twg hu tau rau peb, peb txaus siab muab 50,000 rau leej twg na. Yog tias leej twg pom lawm, thov leej twg hu tus xov no, ob tug xov no rau peb os ib tsoom phooj ywg. Ntawm no ib tug me nyuam tseem yau tshaj tab sis xyov li cas nws mus kawm ntawv nws cia li ntawd ploj lawm. Nrhiav tau niaj hnub niaj no los yeej tsis tau, nws qhov ploj tau 2018 no xwb. Ploj tau muaj rau li xya hnub no nrhiav tsis pom, nrhiav tsis paub tias xyov nws mus nyob rau qhov twg, nws mus nyob rau qhov twg nrhiav tsis pom nws lawm. Xyov hais tias tib neeg nyiag nws los yog nws mus nyob rau qhov twg nrhiav tsis paub, tsis paub tias nws yuav mus qhov twg nrhiav tsis pom li lawm. Ib tsoom phooj ywg, yog tias nej tau hnov kuv zaj video no lawm, kuv thov kom nej muab share mus txhua txhua lub Facebook, txhua txhua lub Zalo, kom ib tsoom phooj ywg paub na. Yog tias leej twg share tag thov ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ho yog leej twg tsis share thov kom tsis txhob ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus tas ib sim. Yog tias thaum nej hnov tag lawm thov nej share mus li 20 leej na ib tsoom phooj ywg. Nyob zoo hnov tshua na, txoj movie no vim yog kuv nrhiav tsis tau nws kuv thiaj li ua no rau share rau Facebook rau ib tsoom phooj ywg thiaj paub seb nws mus nyob rau qhov twg lawm os ib tsoom phooj ywg. Thov kom nej share tag ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na, share txog li 20 leej os. Nej share tsis txog ntawd thov kom nej lub neej mus li ntawd na, tsis txhob muaj ntsib noj.